Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaged ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Aglisika man, saanka a sali-sali, ta awan met laeng kuartam a mapan idiay kantin. Naglawa met ti pagnaan a mapan idiay kantin. Apay a ditoy pay ayanko ti pagnaam? Dinak man sungba-sungbatan, ta awan kabaelam kaniak. Amangan no dika pay nangarmusar, ta awan kanenyo. Nagarmusarak met a iti liningta a saba. Uray kasano ti rigatmi, mas marigrigatkayo pay. Ania kadi ti basolko kenka? Ta kanayonnak nga ikasta. Apay a nalidayka a simmangpet manipud pagadalan, anak? Apay ngata a kasdiay ni Winnie, nanang? Kanayonnak a supladaan idiay pagadalan. Bay-am laeng, anakko. Adda tangtangigda a pamilia. Gapu ta kabukbukodanda a daga ti taltalonenda, isu a kasdiayda. Nagtangsit, idinto ta adda kapkapoyna idiay pagadalan. Kastoy laengen ti aramidem, anak. Igaedmo ti agadal. Uray awan dagatayo, ikagumaam ti agballigi iti biag. Wen, nanang, ngem ti parikut, amangan no awanton pagadalko. Awan kadi ti ammom a matangdanan nga aglaba, iha? Innak ibaga ken ni nanangko, ma'am. Inton no malpas ti klasen ti panangibagam, iha. No kayatna ti aglaba, umay laeng idiay balay iti masapa. Sige, ma'am. Ibagakto ngarud no makaawidak. Masiguradok a kayatna, ta awan met sabali a trabahona. O, sige, iha. Ni nanangmo ngaruden ti pagbalinenmi a labanderami. Wen, ma'am. Dumanon ken ni nanangko ti bilinyo. Uray umaykonto tulongan no awan klasetayo. Ania kadi ti imbaga kenka ni Ma'am Fe? Adda kano ipalabana kadakami ken ni nanangko. Pimankayo met. Makilablabakayo, ta awan ngamin talonenyo. Imbag laengen ti makilaba, ngem ti mapan agtakaw. Kaasikayo met, ta awan pay dagayo. Kasano ngata ti biagyo? Nagaget met da tatang ken nanangko a mapan makitangdan. Kasano ngay no awan agpatangdan? Saankayo kadin a mangan? Saankami pay met a limmangan a mangan. Ammok pay ngay, isu a nagkuttongka ta aglanglangankayo siguro a mangan. Daytoy kadi laeng ti tangdanko a nagarado. Agyamanka ta tinangdananka pay. Apay nga agreklamoka? Nababa met unay ti intangdanmo. Saan met a kastoy ti magmagna nga inaldawan ita. No dimo kayat, isublim ta agawidkan. Nag-overtime-ak pay. Opisina aya ta bilangem ti orasmo a nagtrabaho? Dagiti dadduma dita, bayadanda ti overtime. Sabalida, sabaliak met. Ala, inka ketdin ta dika manaktak. Nanang, inka kano aglaba idiay balay da Ma'am Fe. Imbag man ta adda agpalaba, anak. Alaendaka kanon a para laba, nanang. Imbagak met a tulonganka no awan klasemi. Kaano kano ti panaglabak? Inton bigat kano, nanang. Dakayo kanon ti alaenda a labanderada no kayatyo. Nasayaat met tapno isu pay ti tangdanko. Saan a bale, ta matulongankayo no awan klasemi. Adtoy ti tangdanko a nagarado idiay talon da Diego. Kinuranganna kadi manen ti intangdanna kenka? Ay, wen ngarud. Kapilitan, ta awan met ngamin ti sabali nga agpatangdan. Ay, suitik daydiay a tao. Diay la bagbagida ti napateg kadakuada. Ay, kaano ngata met aya a lumung-awtayo tapno didatayo irurumen? Adda ngata pay lulung-awantayo aya? Awan met sanikuatayo a kas kada Diego. Adda kabukbukodanda a talon, ngem datayo ket awan. Kinurangem kadi met laeng ti intangdanmo ken ni Conrad? Siempre met a. Conrad met laeng, awan mamaayna a tao. Rumbeng laeng. Awan sabali a mangtangdan kenkuana no di sika laeng. Dina maipapilit ti kayatna ta awan mabalinna. Ad-adu a dina mangan no saanko a tangdanan. Kasano nga agpayso ti biag dagita no awan datao a mangtangtangdan kadakuada? Matayda iti bisin a simumulagan. Ania kadi ti trabaho ti asawam, kabsat? Komporme ti pakitangtangdananna, ma'am. Adda met mangtangdan kenkuana, ngem switikenda pay met. Ne, kasano ti panangswitikda a kunam? Saanda nga ited ti husto a tangdanna iti agmalem, ma'am. Ne, saan a nasayaat dayta nga ar-aramidenda? Wen ngarud, ma'am. Ngem awan met ngamin sabali a pakitangdananna. Kayatna kadi ti agtaraken laengen iti baboy? Awan met pagpuonan nga igatang iti kanen ti baboy, ma'am. Kastoy la ngaruden. Siak ti gumatang iti burias ken feeds. Dakayo ti mangpakan. Inton malako, ilasintayo ti puonan. Pagguduaantayo ti ganansia. Sige, ma'am. Ibagakto ken ni Conrad. Lakay, adda insingasing ni Maestra Fe. Agtarakenka kano iti baboy. Isu kano ti makaammo iti burias ken feeds. Pagguduaantayo kano ti ganansia. Kasano ngay, ket awan met kulongan ti baboytayo? Ikarigatamon a ti agaramid. Inka mangibaga iti kawayan da Celia. Adu met ti kawayanda. Ay, imbag a, no dida manen ingina ti kawayanda. Padasem ti makisarita kadakuada. Uray in-inutem nga ikaro, babaen iti panagtrabahom idiay talonda. Ay, isuda laeng met ngamin ti adu ti kawayanda. Nasayaat ta immayka. Kasapulanmi ti aggaik, ta nagbabawi met diay kunana nga umay. Kua, sabali koma ti gagarak. Makialaak koma iti kawayanyo. Nangina ita ti kawayan. Ay, ilaklakayo koma a. Adu met ti kawayanyo. In-inutek koma nga ikaro babaen iti panagtrabahok iti talonyo. No saanmo a magteng ti presiok, bay-amon. Nangina ngamin unay. Saan kadi nga adu ti kawayanyo? Wen met. Apay, an-anuenyo ti kawayan? Pagaramid ni tatangko iti kulongan ti baboy. Kulongan ti baboy? Hollow blocks a no kulongan ti baboy? Mabalin kano met ti kawayan. Basta saan a makataray ti baboy. Adu ti kawayanmi. Ngem medio adayo ta idiay turod ti ayanna. Mabalin kadi nga umay mangala ni tatangko? Makisaokayo ken ni tatangko a. Sigurado a mayat daydiay. Awan met pangusaranna iti kawayan. Apay, ania ti nagsaritaanyo ken ni Roy itay? Agpapaaremkansa met kenkuana? Ubingak pay. Awan pay kaniak dayta arem-arem. Dika man. Sika pay ti immasideg kenkuana. Dimo la urayenen nga isu ti umasideg kenka. Adda ngamin masapulko. Isu a siak ti immasideg. Ania koma ngay ti masapulmo? Diay ayatna? Kayatmo ti agpapansin? Saanak pay nga agpapaarem, ta awan iti bokabulariok dayta. Ammok pay ngay. Gapu ta nataer ni Roy, isu nga agpapapansinka. Tatang, inkayo kano ibaga idiay tatang ni Roy a kaadalanmi. Adda kano kawayanda idiay turod. Imbagam kadi kenkuana, anak? Wen, tatang. Kunana nga adu kano idiay, ngem ipakadam kano pay ken ni tatangna. Sige ngarud, ta mapanak idiay turod. Amangan no napan nagiwayway iti nuangna. Sapay medio adayo. Marigatanka nga agibunag, lakay. Ay, anusakon a, ta awan met ngarud kawayantayo. Adda met dita ti asideg, ngem nangina met. Kumusta ngay ti insingasingko, kabsat? Mayat kadi ni lakaymo? Wen, maestra. Napan nagbirok iti kawayan nga aramidenna nga agaramid iti kulongan. Adda kadi nasarakanna? Adda met idiay turod, maestra. Masapul nga ibunagna pay. Medyo mabayag a, ta narigat met ti agibunag iti kawayan. Agpatulong laengen kadagiti agtutubo nga agbunag, ta mangtedak iti kuarta a pagtangdanyo kadagiti agbunag. Tumulongkayo, ma'am? Ay, wen, kabsat. Adda ngaminen burias a maalak. Sayang no adda makauna. 12 amin daydiay. Immay ketdin mangibagbaga daydiay a Conrad iti kawayan. Ania koma ngay ti paggatangna ket dandani awan pay igatangna iti kanenna? Dayta ngarud ti imbagak, isu a pimmanaw. Imbag la ketdin a, ta saan a kasdiay ti kasasaadtayo. Wen ngarud a, no awan pakitangdananda, didan mangan. Ay, wen gayam, imbagam koma a nga umayto no bigat ta adda ipatrabahok. Awan kaduak a mangtarimaan iti balay ti kalding. Sige, ibagak no makitak. Ibagamto met no makitam. Mangayabka kano man iti kakaduam, ta tangdanandakayo nga agibunag iti kawayan. Diay kadi pinuka ni tatangmo idiay turod? Wen, Roy. Marigatan ngamin ni tatang no isu laeng ti agbunag. Saan a bale, ta adda met tangdanyo. Ken, aglintaak iti naluom a saba a meriendaentayo. O, sige. Kaaduam ti ilingtam, a. Ta naimas ti nalingta a saba. Wen, ilingtakto amin diay naluom a saba idiay balaymi. Sigurado nga adu ti maawisko nga agbunag. Adda tangdan, kunam man. Adda pay nalingta a naluom a saba. Awan klasetayo inton bigat. Isunton ti umayyo. Inasitgan manen ni Ami ni Roy. Mayat ti kakatawaanda idiay. Ania man ngatan ti imbaga daydiay a babai? Ay, makapasuron. Dayta, lumabas ditoy ni Roy. Kasaok man. Hi, Roy! Papanam? Ha? Ay, adda laeng mapanko ibaga kadagiti kakaduak. Kayatmo ta inta pay idiay kantin? Kua, kalkalpasmi man. Sige, panawanka pay. Pinanawannak lattan ti salbag a guapo. Kasano ngata aya ti aramidek tapno agsinningedkami? Daydiay ni Ami. Innak man damagen no ania ti nagsaritaanda ken ni Roy. Mabiit laeng, saanka a pumanaw. Ha? Apay kadi? Adda ibagam? Immasidegak aya no awan ti ibagak, danga. Ibagamon ta agawidak. Adda pay aramidek idiay balaymi. Kamakamem kadi ni Roy? Gapu ta maymaysa ti dalanyo nga agawid? Apay a simrek manen ni Roy iti saritaan? Ania kadi ti ibagam? Ania ti nagsaritaanyo ken ni Roy itay? Nagsaritaanmi? Apay a damagem? Saritaanmi laeng met daydiay. Dika la mabain, ta ideldelmo ti bagim kenkuana. Saanko nga ideldeldel ti bagik kenkuana. Adda laeng importante a nagsaritaanmi. Ditakan. Karkaritennak dayta a babai. Addanto latta aldawmo. Ami, agurayka. Urayennak ta umayak idiay balayyo. Ha? Umayka itan? Kunak man no inton bigatka nga umay. Ita ngarud ti kayatko. O sige, adda kenka dayta. Nagagetka met unay. Basta imbagam, agtungpalak. Talaga met, a. O sige, inta ngaruden ta malemen. Yegmo kaniak ti bagmo, ta siak ti mangbitbit. Mandiak ngay. Amangan no kitaem ti linaonna. Kunakon ket nga agkuyogda. Apay a mapan kano ni Roy idiay balay da Ami? Masapul a dadaelek ni Ami ken ni Roy tapno siak ti kasinningedna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti adda a kasasaad da Ami, idinto ta adda mabalin met da Winnie, kaadalanda ni Roy a nataer. Ket aggusto ni Winnie kenkuana. Iti maysa a malem a panagawidda, masuron ni Winnie ta nagkuyog da Roy ken Ami. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kunakon ket a nagkuyogda. Apay a mapan kano ni Roy iti balay da Ami? Masapul a dadaelek ni Ami ken ni Roy tapno siak ti kasinningedna. Nakaap-apalda. Napandan. Buisit a talaga! Apay manen a nakamisuotka? Aglutokan, ta adda papanak. Nasakit ti ngipenko. Saanak a makaluto. Adda pay homework-ko nga aramidek. Kasano ngaruden? Ket adda koma papanak. Saankayon a mapan. Iti sabali nga aldaw ti ipapanyo. Sa pay inawisdak dagiti kakaduak. Adda pagsasaritaanmi nga agkakadua. Damagenyonton a no ania ti nagsasaritaanda. Agmamariteskayonto met laeng idiay. Ania a marites manen a sasawem met? Nangtaktakawam kadagita a kawayan? Ay, saanko a tinakaw. Inted ni Kabantor. Dina met la kano usaren. Pinadalusanna ti kakawayananna tapno saan kano a nasamek. Tapno nalayang nga inka pagtakawan iti rabong? Ay, saanak nga agtatakaw iti rabong. Impakadak pay a, sakbay nga immadakak iti kakawayananda. Umaykanto man, ta tulongannaka mangtarimaan iti balay ti kaldingko. Ay, pasensiakan a, ngem makumikumak. Mangkitaka laengen iti sabali a kaduam. Naglastogkan? Kasla adda ipanpannakkelmo? Awan ti ipanpannakkelko. Kas makitam met, agbunbunagak iti kawayan. Ania koma met ngay ti pagpabunagmo? Amangan no dika pay nangarmusar. Naglastog daydiay a Conrad. Kasla adda pagpanpannakkelna. Ania kadi ti inaramid daydiay a Conrad? Imbagak nga umaynak tulongan a mangtarimaan iti balay ti kalding. Dina ketdin kano masango. Apay kano a dina masango? Naglastogan. Kasla kabaelanna ti agkedked. Makita no di umay agpakpakaasi ditoy no awanton ti kanenda. Inton umay agpakpakaasi, saanmo a patgan nga uray agparintumeng. Ammom kadi, nangngegko kada tatang nga uray umay kano agparintumeng da tatangmo nga agkiddaw, saandakayo a patgan. Ania kadi ti basolmi kadakayo? Apay a kagurguradakami? Saludsodenyo a ta bagbagiyo. Awan met ti ammomi a basolmi kadakayo. No umay makitangdan ni tatang, saan pay a husto ti itedda a tangdanna. Apay koma a saan a husto? Agyamankayo a, ta tangdanandakayo pay. Agyamankami ngarud iti panangtangtangdanda ken ni tatang, nga uray kurang ti it-itedda a tangdanna. Tatang, ania kadi ti gurguraen da Tata Diego kadatayo? Diak man ammo, anak. Ngem apay a nadamagmo dayta? Imbaga ngamin kaniak ni Winnie a nangngegna a nagsaritaan kano dagiti dadakkelna, nga uray mapankayo kano agparintumeng kadakuada, ket saandakayo kano a patgan. Nasayaat ta imbaga ni Winnie dayta kenka. Saankayon a mapmapan idiay balayda, Tatang. Wen, anak. Mangkitaak laeng iti sabali a pakitangdanak. Wen, Tatang, mangkitakayo laengen iti sabali a pakitalonanyo. Adu met dagitoy kawayan a pinabunagyo. Pangusaranyo kadi? Aramidenda a kulongan ti baboy. Agtarakenkami ngamin iti baboy. Adu kadi ti tarakenyo? Nalawa ti pakaramidanna daytoy iti adu a kawayan. Wen sa kano. Umadun ti trabahok no kua, ta tumulongak pay nga agpakan ken aglaba. Imbag man ta nagagetka. No sabali laeng a ket dida kayat ti agpakan iti baboy, dida pay kayat ti aglaba. Isuda a, ta baknangda ngamin. Dakami, pobrekami laeng. Kas koma ken ni Winnie, suplada. Ken dayta la mangmangan ti ar-aramidenna idiay pagadalan. Nagrawet. Adu ngamin ti kuartada. Adu ti paggatangna iti kanenna. Kumusta ngay ti ar-aramidenyo a kulongan, kabsat? Nalpasen, ma'am. Inkarigatan ni lakay nga ileppas tapno maalatayon dagiti burias. O, sige ngarud, ta ibagak a mapantayon alaen dagiti burias. Kalpasan ti panaglabak, innak met ibaga ken ni lakay tapno agkukuyogtayo a mapan mangala, ma'am. Sige. Napipintas dagidiay a burias, ta dadakkelda. Kasta kadi, ma'am. Mabiit met a dumakkel dagiti baboy no feeds ti kanenda. Wen a, nangruna ta mestiso dagidiay. Napartak a dumakkel. Saan a kas iti native a nabuntog a dumakkel. Alla! Nagpipintas dagiti burias! Nag-aamoda pay! Nakaay-ayatda. Mabiitda a dumakkel, ta narawetda. Kuna ni Maestra a no adda nasurok a 3 a bulanda, mailakoda kanon. Ay, nagbiiten ngay. Mano laeng ngay nga urayen dayta 3 a bulan. Imbag man ta impatarakenna kadatayo dagita a burias, Tatang. Dinamagna ngamin no ania ti trabaho ni tatangmo, anak. Imbagak nga awan permanente. Mayat daytoyen a trabaho. Mabalin pay a makatrabaho iti sabali no nalpas a pakanen dagitoy a burias. Wen a, imbag la nga adda met ur-urayen a malako. Damagko met nga adu kano ti baboy a tarakenda diay Conrad. Wen ngarud kano, nangalaanda ngata. Pangalaanda ngay iti ipakanda, ket dida pay mapakan ti bagida? Diay gayam impabunagna a kawayan ket inaramidna a kulongan ti baboy. Isu nga imbagana a makumikom idi ayabam koma nga agtarimaan iti balay ti Kalding. Uray kitaem, saanto nga agballigi daydiay, ta awan ti husto nga ipakanna. Masapul ti dakkel a puonan iti panagtaraken ti baboy, ta nangina ti feeds. Agat baboyka! Intugotmo ditoy ti angot ti kulonganyo. Nadadael siguro ti agongmo. Awan met ti imbaga dagiti kaadalantayo a naangotak. Dida la siguro maitured nga ibaga, a. Dinak ngarud as-asitgan a no kunam a naangotak. Agribribioak ditoy. Apay ngamin nga immasidegka? Kayatmo ta isagunnotka? Naglastogkan? Ami, isuronak man iti math. Diak naawatan itay. Nalaka laeng dayta. Sige, agtugawka ta isuroka. Winnie, excuse pay, a. Agpaisuroak ngamin ken ni Ami. Ha? Ay, buisit! Wrong timing! Ania kadi ti basolmo ken ni Winnie? Kasla apaennaka itay? Diak man ammo kenkuana. Immasideg itay. Kunana nga agat kulonganak kano ti baboy. Ha? Kulongan ti? Apay kano nga agat kulongan? Diak man ammo kenkuana. Basta umasideg kaniak, adda ibagana a madi. Saanmo latta a natutupan tapno saankayo nga agapa. Kasta met ti ar-aramidek. Masdaawak ngarud no apay a kanayonnak nga asitgan, sanakto insultuen. Bay-am, Ta no makitak nga asitgannaka, umayak met tapno dinaka pagaramidan iti dakes. Sige man ngarud. Kunana ketdin nga isagunnotnak kano. Imbag laengen ta immasidegka. Awan metten ti mayat a tangdanak nga agarado. Ket masakit ti siketko nga agarado. Kasano ngay a mapamulaan no saan pay a naarado? Sinalbag ti kastoy. Apay ngay nga awanen ti mayat nga agpatangdan? Sayang no saan a mamulaan ti talon. Manipud nagapas ti pagayna, saan pay a naarado tapno mamulaan koma iti sabali. Talaga a sayang. Mano met la ngay ti maaradok no urayek a maikkat ti sakit ti siketko? Ni Diego idi ti nagaget. Ngem saan metten nga um-umay. Maysa met daydiay. Timmangsit. Saan metten nga um-umay. Kuartak man a mapan idiay pagadalan, Nang. Awan ti kuartatayo, ta saan a namulaan ti talontayo. Awan ti nailako. Uray awan ti mapan idiay pagadalan no awan kuartak a mapan. Kuarta kadi ti kangrunaan, isu a mapmapanka idiay pagadalan? Ania ngay ngarud? Dayta ket awan kuartanan a mapan idiay pagadalan. Uray awan. Kasano ngarud? Ket saan met a namulaan ti talontayo. Ha, dagidiay met ngamin a matangtangdanan. Didan immay. Tapno umayda, di mapankayo makikakaasi kadakuada. Nagrigat met gayam no awan matangdanan ta agrigattayo met. Sika man ngarud ti mapan agpakpakaasi. Bareng umayda. Kumusta ngay dagiti baboy, kabsat? Mabalin kadin a mailako? Mabalin siguron, ma'am. Dadakkelda metten. Sige ta kontakek ngarud ti buyer, ta umayda alaen. Surotentayo ti timbanganda tapno ammotayo ti bayadna. Kasta kadi, ma'am. Ken ipakitak metten kadakayo ti resibo ti panaggatangko kadagiti burias, kasta metten ti resibo dagiti feeds, tapno ammoyo no mano ti pagguguduaantayo. Sige, ma'am. Ibagak ken ni Conrad ta isu ti makisurot kadagiti umay mangala kadagiti baboy. Wen, tapno makitana no mano ti kilos dagiti baboy, kabsat. Umay kano ti buyer ti baboy. Sumurotka, ta kitaem no mano ti kilo ti baboy. Mapanto kadi met idiay ni Ma'am Fe? Dayta met ti kunana, idiay kanon ti pagkitaanyo. Timbangenda kano a mammaminsan, gapu ta adu ti nagorder iti baboy. Maymayat dayta. Mammaminsan a magatang, tapno masukatan manen iti sabali a burias. Wen a, dayta met laeng ti imbaga ni Ma'am Fe. Ma'am, kukuami amin daytoy? Wen a, ta nagguduanta ket ngarud ti ganansia. Inikkatko metten ti puonan. Ay na, agyamanak unay, ma'am. Dakkel met gayam ti bingayko, ket para pakanak laeng. Bunga dayta ti gaget ken anusmo, kabsat. Diak impagarup a kastoy gayam kadakkel ti bingayko a nagpakpakan iti baboy, ma'am. Kayatyo kadi pay ti agpakan? Ta adda manen nakasagana a burias? Ha? Ay, wen a. No mabalin pay koma ket nayonantayo. Ay, sige. No adda la ketdi magatang a burias, nayonantayo. Kumusta ti napananyo? Binayadanda kadin? Wen, baket. Ket diak impagarup a kasdiay gayam kadakkel ti maganansia iti panagtaraken iti baboy. Kasta kadi, mano ti nabingaymo? Makitak ket nalawag ta rupam. Mabiit laeng ta iruarko tapno makitam. Atoy. Ha? Intedna kadi amin dayta? Wen, baket. Bunga kano ti gaget ken anusta dayta. Adda babayadak idiay pagadalan. Mangtedkayo iti pagbayadko. Ania ngay ngarud ti itedko ket saantayo ngarud a nakamula? Awan mailako. Ania? pakabayaden ni Ami. Idinto ta saanak a makabayad. Ania? Nakabayaden, kunam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaen iti tulong ni Ma'am Fe, nagballigi ti baboyan da Conrad, ket dakkel ti nabingayda. Iti sabali a bangir, gapu ta awan matangdanan da Diego nga agarado ken agmula, agrigatdan ta awan met ilakoda a produktoda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngay ngarud ti itedko, ket saantayo a nakamula? Awan mailako. Ania? Nakabayaden ni Ami, idinto a saanak a makabayad? Ania? Nakabayaden, kunam? Wen, Nang, pati dagiti projects mi, nalpasnan, idinto ta saan pay kaniak, saantayo pay ngamin a nakagatang. Sige, ta ibagak ken ni tatangmo, ta mapan mangiremedio. Saanak pay a mapan idiay pagadalan, singirendakto manen. Siak laengen ti saan a nakabayad. Inka mangiremedio iti pagbayad ni Winnie. Isu laeng kano ti saan a nakabayad. Kayatmo a sawen, nakabayaden ti anak ni Conrad? Wen kano ngarud. Mainsultoak. Nakabayad diay awan a pulos sanikuana. Ay, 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 saan a mabalin a paatiwak iti daydiay a Conrad. Nangalaanna ngay iti pinagbayad ti anakna? Dayta ngarud ti pagsiddaawak. Inunaandatayo a nagbayad. Innak umutang kadagiti gagayyemko. Saan a mabalin a paabakak iti daydiay a Conrad. Ken iti daydiay nga Eli. Ha, makilablabada laeng. Barok, mabiit man laeng. Kaadalam kadi da Winnie ken Ami? Wen, nana. Apay kadi? Madamagko man. Nakabayad kadi ni Ami iti babayadanyo idiay pagadalan? Wen met, nana. Adu ti kuartada ita ta nalakoda dagiti tarakenda a baboy. Adda manen sabali a baboyda. Kasta kadi, Barok? Kunak la ngamin no agpayso diay kunada a saan pay kano a nakabayad. Nakabayaden, nana. Ni Winnie ti saan pay a nakabayad. Kua, agbayadto metten. Napan laeng nangiruar ni tatangna iti kuarta. Adda kadi taltalonen ni lakaymo, kabsat? Awan, ma'am. Awan ngamin kabukbukodanmi a daga. Adda ngamin talonmi iti asideg. No kabaelanna a talonen, ipatalonko kenkuana. Ha? Sige, ma'am. Ibagakto ken ni lakayko inton makasangpetak. Ay na, dakkel ti tulongyon kadakami, ma'am. Dakkel met ngamin ti maitultulongyo kaniak, kabsat. Saanak a nakaganansia no nagkedkedkayo a nagtaraken iti baboy. Dakkel unay daytoy a pagyamananmi kadakayo, ma'am. Agtitinnulongtayo tapno agpapadatayo a makaganansia. Katkatawaantak idiay pagadalan, ta siak kano a kanayon ti maud-udi nga agbayad. Innak laengen idiay balay da Lola idiay ili. Kayatmo ti umakar idiay? Sabagay, as-asideg met ketdi ti pagadalan idiay. Imbag idiay, ta adda kuarta ni Lola, ta ipawpaw-itanda iti kuartana. Sige. Igaedmo ngarud ti agadal tapno makaturposka. Saanak a lumangan a mapan idiay pagadalan no adda la ketdi a kanayon kuartak. Napatpategto met kenka ti kuarta ngem ti mapan agadal. Dayta ket mapan agadal nga awan kuartanan. Sige. Palubosanka a mapan iti ayan ni Lolam. Basta ikarim nga agadalka a naimbag. Dandanitayon agturpos, ngem diak metten makita ni Winnie. Kailiwmo kadi daydiay a Winnie? Sika met. Apay koma a kailiwko? Maragsakanka siguro idi saanen nga um-umay ditoy pagadalan, ta awanen ti mangsutsutil kenka. Napananna ngata nga agpayso? Nagsardeng ngatan? Dayta ti saanta nga ammo. Saan ngata nga immakar iti pagadalan? No makitam ni Nana Celia, padasemto a damagen. Sige, damagekto kenkuana no ayan ti anakna. Dakayo met ti masabatko, Nana. Ayan kadi ni Winnie? Adda idiay ili, barok. Napan idiay balay ni Lolana. Agtuloy kadi nga agadal idiay ili, Nana? Wen, alangan met nga agsardeng iti panagadalna. Apay ngay nga immakar idiay, Nana? Isu ti kayatna, barok. Maymayat met laeng idiay ili a pagadalanna, ngem ditoy barangaytayo. Ha? Kasta kadi, Nana? Sige ngarud. Adda pay ngamin papanak. Ay na, nagpipintas ken dadakkel manen dagiti baboy. Dandani manen malako dagitoy. Lakay, no agtultuloy a mayat ti panagtarakenta iti baboy, mapagadalta ni Ami. Wen, nasaririt ti anakta. Isu a masapul a pagadalenta. Ti adal ti agpaay a kalasagna a sumaranget iti biag. Pudno dayta, lakay. Ikagumaanta a pagadalen. Saan a bale, ta nalaing met. Masiguradok a dina baybay-an ti panagadalna. Sapay koma, lakay. Ay, imbag la ketdin ta adda ni Maestra Fe a mangtultulong kadatayo. Isu a saysayaatenta ti agtrabaho tapno masubadanta ti utangta a naimbag a nakem kenkuana. Wen, lakay. Dakkel ti naitulongna iti ilulung-awtayo. Kunak man no agad-adalka. Apay nga addaka ditoy balay da Nanang nga agselselpon? Saanko a maaw-awatan ti ibagbaga ti maestra, Nang. Bagsakak kadagiti amin nga eksamenmi. Ania? Unayen, agturposto dagiti kaadalam idiay lugartayo. Damdamagennaka pay diay agnagan iti Roy. Ha? Damdamagennak ni Roy, kunayo, Nanang? Wen, dinamagna no agtultuloyka iti panagadalmo. Ket wen, kunak, ngem saan met gayam. Ha, no kasta met laeng, agawidtan. Ha? Umaynak iyawid, Nanang? Ket ania ngay ti ar-aramidem ditoy? Umayka idiay ta tumulongka laengen iti talon no dika met la agadal. Ania? Mapanak tumulong idiay talon? Ew! Anak, ania diay kunada nga okasionyo idiay pagadalanyo? Foundation day ti pagadalan, Tatang. Maangay daydiay sakbay ti graduationmi. Dayta kadi diay agbadokayo iti nagpipintas, anak? Wen, Tatang. Agbadoak kadi met iti napintas? Ah? Ay, ket wen a, anak. Kakaisuna a maminsan laeng a mapasamak. Ikarigatanmi ken ni nanangmo a gatangen ti napintas a badom. Agyamanak, Tatang. Kakaisuna a malako manen ti baboy a tarakentayo. Umay kano manen ti buyer, kuna ni Maestra Fe. Ah, isu met la gayam a nakaritkayo a gumatang iti napintas a badok, Tatang! Dandani ti pannakaangay ti Foundation Day dita pagadalan. Sayang, ta saanka a karaman. No nakabayadkayo koma idi adda babayadanmi, di saanak koma nga immalis idiay ili. Idi napanka koma idiay ili ket inggaedmo ti nagadal. Saan met ta nagsardengka. Nagrigat met ngamin. Saanko a kabaelan. Saanko met a maaw-awatan. Kasano ngaruden ti masakbayam no saanmo met a kabaelan a kunam? Adu met dita ti agbiag nga awanan adal. Diak ngarud kabaelan, saanak met a nalaing. Atiwennaka ngarud ni Ami a no kasta. Anakko, saan koma met a kasta. Sikanto ti partnerko inton foundation day tayo. Imbag man ta kayatnak a partner, Roy. Apay, dinak kadi kayat a partner? Agyamanka ta kayatka a partner. Naglastogen. Adu dita ti mayat a mangpartner kaniak, ania? Ngem siak ti kangrunaan. Siak pay ti immuna a nangibaga a sika ti partnerko. Wenen, Mister Roy. Siak ti partnermo. Ket siak met ti partnermo, Miss Ami. Inton rabii gayamen ti foundation day dita pagadalan. Mayat ti mapan agbuya. Innak met agbuya, ngem agabungotak. Saanak nga agpadlaw. Winnie, apay a dika metten matagtagari dita? Ay, sayang. Maysaka koma kadagiti innak buyaen. Ay, nagsayang nga agpayson. Ish, sayang a talaga. Nagpartner daydiay nga Ami ken ni Roy. Ay, tumangkenak sa iti imon. Nagmayat ketdin ti isemda nga agsalsala. Nagpintas ketdin diay gown ni Ami. Nakagatangda iti kasdiay kapintas a gown. Ay, mabaddekan koma ni Roy ti gayadanna, ta uray mapatugaw, ta gunggonana. Nagpintas ket ti anakta iti daydiay a badona, lakay. Talaga a napintas ti anakta, uray ania ti ibadona. Immala met la kenka. No napintas ti ina, kasta met ti anak. Dinak man patiray-okan. Apay koma a patiray-okanka? Dayta met ti pudno. Makitam met ti langam iti sarming. Ania kadi ti planom nga alaen inton makaturpostayo? Nursing ti kayatko. Inton addanton trabaho, ikarigatak nga ituloy iti medicine. Nagngaton. Saan sa met a magaw-at. Sika met. Dayta manen mangrabak ti ammom. Talaga met. Amangan inton maysakan a doktora ket dinakton am-ammo. Sika met. Apay, agbaliwka aya ta dikanto am-ammo? Sika pay laeng ni Roy a gayyemko. Agbalinakto met a soldado. Ta no mapaltoganak, sikanto ti mangagas kaniak. Dilisiam ti bala. Apay koma nga agpapaltogka ngay? Ha? Ay, agawidak man laengen. Makapaapal da Roy ken Ami. Nagragsakda ketdin nga agsarsarita. Oh, apay nga agawidkan? Apay, dika pay agbuya? Ania koma ngay ti buyaen dita? Awan met napintas a mabuya. Ay, urayennak ngarud a, ta agkuyogta nga agawid. Nagbiitka metten a nauma nga agbuya. Awan met ngarud ti napintas a mabuya, nanang. Innak laengen maturog, maymayat pay. Ay, naragsakka koma met no dika nagpaliwawem. Adda met basolyo no apay a nalidayak ita. Saan a siak amin ti ayan ti biddut. Saanyon a degdegan ti sakit ti nakemko. Naragsakka kadi iti foundation day-yo, anak? Wen, nanang. Nagragsakak iti selebrasion ti foundation day iti pagadalanmi. Makitak ti ragsakmo. Ket maragsakanak, ta uray kaskasano, naipaaymi dagiti kasapulam. Wen, nanang, saan a kas idi a nagrigat a bayadan dagiti babayadak idiay eskuelaan ken dagiti dadduma a gamitko. Ti panagraduarmo ti isaganaantayo, anak. Wen, nang, sapay masiguradok nga addanto awardko. Iti daytoy a sakit ti nakemko, masapul a balsek daydiay nga Ami. Agpanunotak no kasano a mabalesko ti danga. Mapanak man idiay asideg ti balayda. Mapanak idiay balayda, ta uborek ti sarming ti tawada. Makaammo ditan no asino ti matamaan. Ne, apay nga agtataul ti aso, lakay? Adda ngata tao dita ruar? Ay! Ne, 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 ne. Ania daydiay? Adda nagubor. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Geged ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti panagsuerte da Tata Conrad iti panagtarakenda iti baboy. Idi nadanon ti Foundation Day ti pagadalanda Ami, naragsak dagitoy. Banag met a nagimunan ken inapalan ni Winnie. Nagpanunot ngarud ni Winnie iti dakes, ket napanna inubor ti balayda Ami. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Geged ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, apay nga agtataul ti aso, lakay? Adda ngata tao dita ruar? Ay! Ne, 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 ne. Ania daydiay? Adda nagubor. Ikis ti babai! Nakabulos sa met ti aso, ket kinagatna diay babai. Mabiit laeng. Awagak ni Kapitan, ta paumayenna dagiti tanod. Amangan no agtatakaw ketdi dagita. Apay a kasta ti itsuram, anakko? Ania ti napasamak kenka? Agsubliak koma idiay pagadalan idi adda aso a nangkamat kaniak, Nang. Aso la ketdi da lakay Conrad daydiay. Kimat laeng ti saan a mabales. Masapul nga isuda amin ti makaammo iti gastos ditoy ospital. Idarumtayo ida, ta apay nga imbulosda ti asoda. Kasaritak iti nalapat dagidiay nga agassawa. Bayadanda iti nangina ti inaramid ti asoda iti anakta. La ketdi, dakkel ti sungsungbatanda. Inalaanda amin ti ladawan ti nabuong a tawa ken bato a naibarsak nga immuneg ditoy balay. Ania kadi ti imbagada kadakayo, Tatang? Asino ti babai? Ti anak da Diego ken Celia. Ha? Kumpirmado kadi a ni Winnie ti babai, Tatang? Wen, anak. Addan idiay ospital da Diego ken Celia. Ket kunada nga ipabayadda kadatayo ti gastosda idiay ospital. Apay ngay koma, ket isu met ti immay immubor ditoy balay? Ay, adda atapko a sabali ti imbaga ni Winnie kadagiti dadakkelna a napasamak. Nasakit ti nakemko, Nanang. No apay ngamin a saan nga italid da Ami ti asoda. Ay, wen ngarud, saan a mabalin daytoy nga inaramidda. Basolda ti kastoy a napasamak kenka. Buisit dagidiay nga aso. Kinagatdak ketdin. Kriminal dagidiay a tattao. Dida ammo ti agitali iti asoda. Wen ngarud, Nanang. Makita daydiay nga Ami. Isu ti balsek gapu iti kastoy a napasamak kaniak. Asoda ti kimmagat kaniak. Isu a pagikarwek ni Ami. Oh, dagidiay a buisit. Addanto aldawda, anak. Wen, Nanang, ipakamatko ken ni Ami ti narungsot nga asotayo. Iti kasta, mapadasanda met ti kas iti napadasak. Pampanunotek no apay pay nga immay nagubor ni Winnie ditoy balay, Tatang. Wen ngarud, anak. Isu a daydiay, nakabulos tay nakatali nga asotayo, ket kinagatna la ket ngarud. Naikkat ti talina. Isu a daydiay, kinamatna metten ni Winnie. No saan koma nga immay nagubor, di saan koma a kinagat ti asotayo. Wen ngarud. Ket imposible nga agubor ni Winnie nga awan ti makagapu. Adda ngata gurana kadatayo? Agraman kadi isu, ket gumurgura. Ken apay koma a gumura ngay, Tatang? Ginuranak dagiti dadakkelna, gapu ta diak kayat ti agtrabaho iti talonda. Gapu ta saorda met ngamin. Wen ngarud a, mabambannogkayo nga agtrabtrabaho, ngem saanda met nga ited ti husto a tangdanyo. Dayta ti gapuna a diak kayat ti agtrabaho iti talonda. Ken ti maysa a pakapungtotanda, ket awan mayat nga agtrabaho kadakuada. Ta ammo met ngamin dagiti tattao ti kinasaorda nga agpatrabaho. Ket dayta ti gapuna no apay a nagubor ditoy ni Winnie? Mabalin a kasta, anak. Ay, unayen ni Winnie. No ania ti ugali dagiti dadakkelna, isu met ti ugalina. Saan a mabalin ti kastoy. Nasken nga idarumko daydiay a Conrad, gapu ta kinagat ti asoda ti anakta. Wen a, inka itan idiay barangay hall, ta idarummo ni Conrad. Nasken a pagmultaentayo ida iti dakkel a gatad. Wen a, kitaek man ti laing daydiay a tao. Kaasi ti anakta a kinagat ti bulos nga asoda. Talaga nga idarumko ida. Lakay, naammoak nga agdarum kano da Diego. No agdarumda, idarumko met ti anakda. Iti ania a gapu nga umay agubor ditoy balay? Wen ngarud, lakay. Ngem no mabalin, saan koman a dumanon iti dinnarum. Saan a bale, ta isublita met ti nagastosda idiay ospital. Ngem saan a kasta ti panunot da Diego nga agasawa. Ta ti kayatda ket makabalesda. Gapu ta kinagat ti asotayo diay anakda. Lakay. Ngem bay-am latta, ta agdarumak met. Idarumko ti anakda, ket nasken met nga agmulta. Imbag ta nasabatka ditoy dalan, dakayo a kriminal. Ni, dimon sa met ammo ti kayat a sawen ti kriminal. Panggapuam koma a mangibaga a kriminalkami. Saan ketdin! Bayadanyo iti nangina ti inaramidyo iti anakko! Awan ti inaramidmi iti anakmo. Ania ti makunam iti tao a rumaut nga agmaymaysa iti balaymo sa agubor? Balla laeng ti makaaramid iti kasta. Sige, agsasangotayo iti husgado. No dayta ti kayatmo, sige. Bagaam ti balla nga immay nagubor idiay balaymi. Inalaan dagiti opisial ti barangay ti ladawan ti nabuong a sarming ti tawa ken bato nga imbarsakna. Nagsabatkami ken ni Celia idiay dalan. Imbagana nga agkikitatayo kano idiay husgado. Ania? Imbagam koma a ti napasamak. Makapungtot isu a saan a nagbayag ti panagsaritami. Uray met ketdi asino a nagannak a, no makitana ti anakna a kasdiay ti nagbanaganna, ay talaga nga agdanag. Dina ammo a ti anakna ti dakdakamatek idi dinamagko no ania ti awagna iti tao a rumaut nga agmaymaysa sa agubor. Ket, ania ngay ti insungbatna? Balla kano laeng ti makaaramid iti kasdiay. Ay, ti saludsod, apay nga inaramid ni Winnie ti kasdiay? Ania ti atrasotayo kenkuana? Dayta ngarud ket, kanayonna pay a pagpupudotan ti anakta. Apay nga inaramid ni Winnie dayta idiay balayyo? Nagapakayo kadi? Saan met. Ngem nabayagen a kanayonnak a pagpupudotan. Diak ammo no apay. No dadduma, makitkitak met ti panangkuskusilapna kenka. Saanko la nga ikankano. Ania ngata ti pagsaksakitan ti nakemna kaniak? Saan kadi nga imbagam idi a tangtangdanan ni tatangna ni tatangmo nga agtrabaho idiay talonda? Idi dayta, ngem saanen a mapmapan ni tatang, ta kurang ti it-itedda a tangdanna. Nadamagko a saanen a mamulmulaan ti talonda, ta awan matangdananda nga agtrabaho. Addansa kano sakit ni tatangna. Kasta kadi? Isu ngarud a saan a makabaybayad ni Winnie idi idiay pagadalan, agingga a pimmanawen. Isu siguro nga adda gurana, ta agrigatdan manipud didan matangdanan ni tatangmo. Tatang, adda ngata posibilidadna diay atap ni Roy a kaadalak? Ha? Ne, ania ti atapna? Manipud saandakayo a matangtangdanan da Winnie, saan kanon a maar-arado ken mamulmulaan ti talonda. Ken agsakitsa kano ni Tata Diego. Ne, ania koma ngay ti basolko? Gapu siguro a ta saankayon a mapmapan, Tatang. Ken sakbay a pimmanaw ni Winnie idiay pagadalan, saanen a makabaybayad. Idi kuan, nagpukawen. Ha? Saan a makabaybayad, kunam? Wen, Tatang, dayta ti pudno. Nalawa nga agpayso ti sanikuada. Ngem nakurangda iti gaget ken anus. Kabaelanna pay met ti agtrabaho, ngem adda sadsadutna. Adda kano ngarud sakit ni Tata Diego, Tatang? Saan pay met a naidalit. Adda la sadsadutna, ta agtangdan, ngem kurang ti itangdanna. Isu nga awan ti mayat a patangdanan kenkuana. Pudno kadi nga inubormo ti balay da Conrad? Nakadamaganyo, Tatang. Sika ti dinakamat ni Eli nga agmaymaysa a nagubor, anak. Imbagak pay a balla laeng ti makaaramid. Mapanak koma agdarum, ngem dayta met ti kuna ni Kapitan. Kasano nga ammo ni Kapitan, Tang? Inawagan kano ni Conrad, ta adda nagubor idiay balayda. Nagubor? Naalaanda iti ladawan ti nabuong a sarming ti tawada ken dagiti bato a simrek iti balayda. Winnie, apay ngamin a napanka nagubor? Isu a kasta ti napasamak kenka. Kuna ni Kapitan nga iti asideg ti balay da Conrad ti nangakupanda iti anakta, Celia. Roy, apay no sika ti mapan makisarita ken ni Winnie? Damagem no apay nga inuborna ti balaymi. Sige. Innakto kasarita, inton malpas ti klasetayo. Ngem dimo ipadpadlaw a siak ti nangibaon kenka, a? Wen a. Kunwari, mapanko pasiaren. Ket babaen iti panagsaritayo, maduktalam met siguron no ania ti gurguraenna kaniak. Nalabes ti inaramidna a napan nagubor. Isu a kasdiay met ti napasamak kenkuana. Impagarup ngamin da Tatang a managdakdakes daydiay a nagubor. Bareng maduktalantayon, Nanang, no apay nga immay nagubor ni Winnie ditoy balay. Kasano koma ti panangduktaltayo, anak? Imbaonko ti kaadalak a ni Roy. Mapanna kasarita ni Winnie. Ah, kasta kadi. Ibagana ngata met ken ni Roy ti makagapu. Bareng a, Nanang. Kayatko met a maammuan no apay a kagurguranak ni Winnie. Pati ngamin idiay pagadalan idi, kanayonnak a sutilen. Awan kadi ti ammom a makagapu no apay a kasdiay kenka ni Winnie, anak? Awan met ngarud, Nanang. Sangkaibagana pay idi a nakuttongak kano, ta lumanglanganak a mangan. Gapu siguro ta tangtangdananda laeng ni tatangmo idi. Ngem ita, sabalin ti pakakumikuman ni tatangmo. Ania kadi ti imbaga ni Kapitan kenka? Nagdarum kadi da Conrad? Saan kano pay met. Diay laeng panangawagna kano ken ni Kapitan iti daydi a rabii a panangubor ni Winnie iti balayda. Damagenka man, Winnie, anak. Apay ngamin a nagturedka a napan nagubor idiay balayda? Babaika pay met ngarud. Kasuronko daydiay nga Ami. Ammok nga idi ket lalaisem. Ta saanda a makapangan iti nasayaat no saantayo a tangdanan ni tatangna. Idi awan kuartatayo, isu ketdin ti imbaon ti maestra para singir iti babayadanmi idiay pagadalan. Didak met ngarud ikkan, ta kunayo nga awan kuartayo. Isu nga immakarka idiay ili? Dayta ti pudno, Nang. Idi napanak nagbuya idi foundation day idiay pagadalan, naragsakda iti kaadalanmi a ni Roy. Maawatakon no apay a naaramid ti anakta ti kasdiay, Diego. Gapu iti apal ken imon, mabalin nga adda panagkursunadana iti agnagan iti Roy. Adda madi nga imbunga ti saanna a panagbayad a dagus idiay pagadalan. Oh, diak met ngaminen nagmulmula. Isu nga awan nailako. Naawanantayon iti kuarta. Gapu ta nakurangta iti gaget ken anus. Naapektaran ti anakta. Ita, kasanon ti anakta? Ni met Celia ti masabatta. Aniaman ngatan ti ibagana. Ay. Manglais man ngatan. Ala, urayem a makaasideg a nalaing. Ta kitaenta man no ania ti aramidenna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulag ni Ami ni Roy a duktalenna no apay a kagura ni Winnie ni Ami. Iti sabali a bangir, naawatan da Diego no apay a naaramid ti anakda ti nagubor. Iti maysa nga aldaw, nagsasabat da Celia, Conrad, ken Eli iti dalan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaget ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni met Celia ti masabatta. Aniaman ngatan ti ibagana? Manglais man ngatan. Ala, urayem a makaasideg a nalaing. Ta kitaenta man no ania ti aramidenna. Saan a kas idi nagsabatkami a kunam lan kumilaw ti mulagatna. Kasla sumeppeg. Na, nagna met iti sabali a dalan. Simiasi met. Nagpardas a magna. Kasla adda samsambutenna. Linisiannata ngata wenno talaga a sumiasi iti dalan. Masdaawak iti tured ti anakta a nangaramid iti kasdiay. Inuborna ti balay da Eli. Imbaga no saanda nga agdarum. Idi agsabatkami koma kada Eli ken Conrad, simiasiak ta adda bainko. Diak kayat a kasarita ida. Diak met ammo no adda rupak a sumango. Manipud adda baboyanda, kasla saandan nga agrigrigat. Ania kadi ti agwarwaras a damag, kabsat? Apay a kinamat ti asoyo ni Winnie? Ania kadi ti damag no apay a kinamat ti aso ni Winnie, ma'am? Ti inwaras ti ina ni Winnie, ket mapan kano koma agbuya ni Winnie iti foundation day. Ngem kinamat kano metten ti asoyo. Kammali dayta a damag, ma'am. Immayna inubor ti balaymi idi nagawidkami a naggapu idiay pagadalan. Ania? Inuborna ti balayyo? Apay? Dayta met ti pagsiddaawanmi, ma'am. Nabuong ti sarming ti tawa, ma'am. Ay, unayen ni Winnie. Naaramidna dayta? Ay, kitaem man laeng ti Marites aya. Agiwarasda iti damag a saan nga umno. Ni la ketdi Celia ti nangiwaras iti dayta a damag, tapno saan a maibabain ti anakna gapu iti aramidna. Kababain ngamin ti inaramidna. Adda pay ngarud mangibaga nga agballa laeng ti akin-aramid. Naibaga pay ngarud ni Celia a balla laeng ti makaaramid. Ania ngata ti nariknana idi naammoanna a ti anakna ti nagubor? Irasonanna a ti anakna. Adda aya met ina a mayat a mangawag iti anakna iti balla? Napanka kadin iti ayan da Winnie? Wen, ngem saanak a nagpadlaw, ta agsarsarita da Nana Celia ken Tata Diego. Dida ammo nga addaak iti lingag ti ruangan. Apay, adda kadi met idiay ni Winnie idi agsasaritada? Wen, gapu ta madamada nga agsarsarita, nangngegko ti saritaanda. Ket, ania ngay ti nangngegmo a nagsaritaanda? Dinamag ni Nana Celia ken ni Winnie no apay nga inaramidna daydiay. Ania ti insungbatna? Kagurguranaka kano. Ha? Dayta met ti nangngegko nga imbagana. Aglakotayo manen iti baboy. Ad-adu manen ti bingayta ita, ta nanayonan ti baboy a tinarakenta. Agyamanak unay iti Apo, ta gapu iti panaglabak idiay balay da Maestra Fe, insingasingna ti panagbaboyta. Nga isu met ti nagrugian ti ilulung-awtayo iti biag. Ken diay impatalonna kenka a taltalonda. Ay, uray awan sanikuatayo, dinatayo binaybay-an ni Apo. Wen a, ta binuyoganta iti gaget ken anus. Wen, baket, ta uray adda nga agpayso sanikuam, no sadutka met, awan mamaayna dayta a sanikua. Ania ngata la unay aya ti panggurguraanna kaniak? Nakunana nga idi kano awan kuartada, sika kano ti kanayon a mangsingir kenkuana ditoy pagadalan. Ha? Kasano? Ket isu met ti kanayon a maudi nga agbayad? Isu kano a pimmanaw, ket immakar idiay ili. Ngem dina naanusan ta narigat kano ti leksion. Ipabasolna kaniak ti napasamak kenkuana? Sa idi kano foundation day, nagragsakta kano nga agsalsala ken agsarsarita. Ha? Agimon kadi? Inka man ngamin armen, tapno mabawasanmo ti sakit ti nakemna kaniak. Apay koma nga armek ket saanko a kursunada? Mandiak, ket no liklikak pay no umasideg idi. Tinulagak ni Roy a mapan idiay ayan da Winnie. Ta ammoenna no apay a naaramid ni Winnie ti kasdiay, Tatang, Nanang. Ket ania ngay ti naduktalanna? Apal ken imon kano. Apal ken imon? Ania ti inapalanna? Ken asino ti pagimonanna? Gapu kano ta awan matangtangdanandan manipud saanen a mapmapan idiay ni Tatang. Saandan a nakamula, ket awan ti nailakoda. Ken, saan a nakabaybayad idiay pagadalan ni Winnie agingga iti nagsardeng. Saan a nakabayad? Ay, kaasi met ngarud no kasta. Ken idi foundation day, nagimon kano idi nakitana a naragsakkami a nagsala ken ni Roy. Agrinrinnabakkami ngamin idi ken ni Roy. Ay, no maminsan, ti apal ken imon ti makagapu no apay a makaaramid ti tao iti saan nga umno. Kasanon no paayabandaka idiay barangay hall gapu iti inaramidmo? Diak la ketdi kayat a sumango idiay barangay hall, Nang. Inalaan kano da kapitan iti ladawan ti nabuong a sarming ti tawa ken ti bato nga immuneg idiay balay da Conrad. Basta diak kayat ti sumango, Nanang. Uray ulodendak. Basta, diak kayat! Diak kayat! Diak kayat! Huston, anak. Ikarigatanmi a saanka a sumango idiay barangay hall. Pangaasiyo, Nanang. Saanko a kamaelan ti sumango idiay barangay hall. Katawaandak dagiti kaadalak. Matayak la ketdi. Ania ti aramidenta ita? Idi imbagak nga amangan no sumango idiay barangay hall ti anakta ket nagwala. Mabuteng ken mabain. Imposible met a saan nga agdarum da Conrad gapu iti pannakabuong ti sarming ti tawada. Kasanon no agwala manen ti anakta no paayabanda? Parikut la ket ngaruden daytoy. Nangnangngegna ngamin ti kanayonta a pananglais kada Conrad, isu a tinuladna met. Dayta ti insurota iti kakaisuna nga anakta. Ti manglais. Ita, ditay mabalinen a laisen ida, ta agkolehionton ti anakda. Idinto, ta saan a kabaelan ti anakta ti agkolehio. Lumung-awdanton. Narang-ayton ti biagda nga uray awan sanikuada. Wen ngarud, lakay, gaget ken anus laeng ti puonanda. Manipud sika ti mangtaltalon iti talonmi, mayat a kanayon ti apit, kabsat. Saanko ngamin a baybay-an dagiti mulak, maestra. Kanayonko nga asikasuen. Isu a no madanonto ti ipapanmi idiay abroad, sikanto ti pangitalkanmi iti talonmi. Makibingaykaminto laengen no agsublikami. Ay na, agyamankami a no italekyo kaniak ti talonyo, maestra. Makitak ngamin ket nasingpetka, ken saanka a suitik. Saanko a mabalin a suitiken ti tao a mangtultulong kadakami, maestra. Ay, parikut no kasano a bayadan dagiti utangta. Sapay adda porsientona. Diak pay ket ammo ti kudkudkodekon. Ur-urayentayo laengen ti paayab dagiti opisyales iti barangay. Ay, agwalanto ngata ti anakta. No mabalin la koma a kasarita da Conrad, a didan idarum ni Winnie. Iturturedkon sa ti mapan makisarita. Bareng kaasianda ni Winnie. Maaramidmo ti mapan agpakumbaba kadakuada? Wen a, amangan ngamin no agwala manen ti anakta. Oh, mababainak, ta linalaisko ida idi. Ita, innak agpakpakaasi. Dayta ngarud ket, saanko pay nga in-inted idi ti husto a tangdanna. Dandanita nagturpos, Ami. Pagkolehioam kadi? Iti kaasitgan a siudad. Saanakon a mapan pay idiay adayo. Uray siak met. Dayta met ti kuna da Tatang. Imbag iti asideg, ta mabalin latta ti agawid nga umay tumulong no awan klase. Imbag kadakayo, ta adu ti tarakenyo a baboy. Agbaboykayo met ngamin a. Mabiit la nga urayen. Imbagak kada Tatang, ngem dakkel kano met ti puonan, nangina ti burias ken feeds. Sabagay, dayta ti parikut. Masapul a dakkel ti puonan. No saan a husto ti abastoda, saanda met a dumakkel a dagus. Papanam kadi, Diego? Nasapaka met a rummuar. Ikarigatakon ti agarado tapno adda mamulaan. Kunak man no kunam nga agsakit ti siketmo no agaradoka. Isardengko a no agsakit tapno saantayo nga agrigat. Ala, umaykanto tulongan no agimbag a nalaing ti anakta. No saan nga aggunay ti tao, mailumlomtayo iti utang. Ay, sigurado dayta. Adun nga agpayso ti utangtayo. Uray koma no awan porsientona. Kasano ngata a mabayadantayo ti utangtayo? Madamagko man gayam, kabsat. Idarumyo kadi ni Winnie gapu iti inaramidna? Idi damo, dayta ti adda iti panunotmi. Ngem idi naammoanmi ti makagapu no apay a naaramidna ti kasdiay, adda asimi kenkuana. Ay na, nasayaat a talaga ti panagpuspusoyo. Ngem no dadduma, masapul met a maidarum tapno saan a mairuam. Awan met la maganabmi, ma'am. Taktak pay ketdi. Ay, sabagay. Ti tao nga addaan napakumbaba a panagpuspuso ken naasi, saan a baybay-an ti Dios. Pumanawak ditoy lugartayo tapno didak idarum. Ngem saanka pay unay a nagimbag. Agsublitayo pay iti doktor, ta isu ti imbagana. Diak kayat ti sumango iti uray asino. Nagadu a sugatko. Ay, agimbagto dagita. Kasta laeng ta nabiit pay. Ngem nagalaston ta panay piglat. Naglaadakton. Agkalmaka koma laeng, anakko. Padasekto ti mapan makisarita kadakuada tapno didaka idarum. Patgandaka ngata. Amangan no papanawendaka idiay balayda, didaka padanonen. Innak padasen, bareng patgandak. Mabalin kadi ti dumanon ditoy balayyo? Sika met gayam. Ita man pay. Dumanonkayo latta iti nanumo a balaymi a. Ay, agyamanak. Kunak no dinak padanonen iti balayyo. Apay koma a saan? Umunegta a, ta idiay uneg ti pagsaritaanta. Adda kadi ni lakaymo? Adda idiay uneg. Umayka. Umunegta. Ne, sika met gayam ti imbaga ni baket a sangaili. Kunak no asino itayen. Ibagakon ti gagarak kadakayo. Ania kadi daydiay? Ibagam laeng a, ta no kabaelanmi ket ipaaymi. Kua, apay no bayadanmi laengen ti binuong ti anakmi a sarming ti tawayo? Saanyo koman nga idarum ti anakko. Mabuteng ken mabain a mapan idiay barangay hall. Nasukatanmin ti sarming ti tawami. Mano kadi amin ti nagastosyo ken panangtangdanyo iti nangtarimaan? Mabalin a dakamin ti mangbayad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gaged ken Anus. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.